your take about le video lena ne? Ndizawuyidlala yona ekugqibeleni apho senizawuva khona isound. Wangonzabe ndiyidlala nje imutiwe while ndithetha. Apha kubonakala kungama traffic cop ke ngoku sewesidla phansi ngathi leqwa ngumphakathi elahlelwa ngamagada amatye bebaleka bengene ezimodweni phofu khona lapho izibhamu beziphethe izibhamu ngezandla ke phofu kukhona apho uzawuva khona into engathi wazi umphakathi mos xa kuthiwa vimbi khona into engathi njalo kukhona nesound yesibhamu ingathi itsho phezulu ke ngoku apho bebaleka beyongena emodweni. Ndifuna ukwazi into yoba xa nicinga nina nicinga ntoni ngale video lena. Yes ndiyazi into yoba sazi ncama into yoba boqhubeka ntoni kule yandawo because nakule video enixana xa seniyimamela anizuva ncam but ke sithemba into yoba in case bakhona bazi into yoba boqhubeka bazasixelela kwi-comment section. Mind you kukhona indawo esazi into yoba i-ambulance azingeni. Kube khona indawo okuthiwa i-ambulance ayingeni nga-escortwanga ngamapolisa. Kube khona ezinye indawo okuthiwa hayi amapolisa wasondeli pha. So xa kwimeko ezinjalo sibukela ivideo efana nalena, what is your take about it? Nisazi ke phofu into yoba e-KZN emapoliseni ethu ase-KZN angeke bayizamele into abayenze pha. Anikhathali noba kungenzeka into yoba kuthiwa okanye hayi inyoba abantu bebengathi barongwana bafike baharasa okanye benzani okanye amapolisa but nje indlela esibona ngawo amapolisa ethu so ebaleka eyotshona ezimodweni. Okay ndingathethi ke niyazi mosikhona nala mcimbi we-EMPD kwela cala labo engathi alikho right ncam. Masiyijonge nje from different angles before sikhomenta kule video lena ne. Nisazi ba ukhona nomcimbi ongathi unjalo but nje what is your take? Nibona amapolisa wethu edlandlathekiswe umphakathi ebaleka eyotshona ezimodweni. Enye sisazi into yoba that thing could have turned very badly. Bokungenzeka nantoni pha. Yes kona bakhona bazathi hayi ngamagwala amapolisa abaleka atshona ezimodweni. Hayi ba-retreatile because of noba be-avoid into bebengazi-avoida but masiyithathe ngoba uba bebengabalekanga ngeke kwenzeke ntoni, ngeke sithetha ntoni namhlanje because baziphethe ngezandla. Enezinya ziloaded ngenzeka. So ithini lento? Ningalibali mosithina umcimbi wethu esiphizi phezukwazo phezukwawo kwephofu ngulo wethu basizama ukulungisana nomcimbi we-criminal justice system yethu. Sikhalela ukubona umthetho wethu uqina nje. Then ke ngoku kuzovela iivideos ezifana nezi. Didimena le video pa ku TikTok. So what is your take about it? Ngeke bayizame lento eKZN. Go General Tata Mkhwanazi. Hayi bafethu. Mami!